Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu aziyar hóbor loi así Muhammad Shakir Arkani. Aziya añí duwá uggwá nomainda ókkolor zikir goijjum, kissú hotábattá hoiyum. Ek lomboror mazé añárar U Kyaw Min or ekkán newspaper or babute hotá hoiyum. Allah fua baile, añár koumor muntu, añár koumor muhabbote. Kiyá íba uggwá añárar mastor Anuar hóde íba añárar uggwá beci nomaindar bútore, murubbir bútore, yíanolla bóli aziya U Kyaw Min or ekkán ziyán niki newspaper ekkán 2018 mazé ziyán niki ekkán newspaper tuille, yíanor babute, yían aijjó foijjonto thani nolo, yíanor babute kissú hotá hoiyum. Añár koume beci beci entezarot asé, ar beci beci request goijjé yíanolla bóli. Tóile añárar murubbi, añárar Rohingyar uggwá nomaindo, U Kyaw Min, añár murubbi, onore beca beci welcome goijjí, ar onore, one zetodin niki aziya bout bosóror koumolla ekkán zikir ókkol gorór, koumolla ekkán ham goródde, Bormar saidottún, Bormar uggwá registar boniyóre. Te yíanor mazé beci beci cúkuriya. Aziya 2018 mazé one ekkán ziyán niki Facebook or mazé, onor Facebook or mazé ziyán niki mamla tuli raikkó, yían one aijjó foijjonto thani nolo. Aziya añárar zibá niki ARSA r torfóttu, añárar Rohingyar thémeddor torfóttun zibá niki duwá cóhid óiye, cóhid yían óiye mottor onor newspaper yían abar uldhaiyóre aiccé. Kiyá one zodi yían zodi thani félaita, ar noile ekkán yían loi félaita, onottún golot óilok, ar sóiyi óilok, buzí hoilé hoó, nobuzí hoilé hoó. ARSA re hótom gora foribó, ARSA uggwá nomainda no, ARSA uggwá thiañr gulam. Tóile thiañ diyóre íba uggwá fous aiccé dé Arkanor zobinot, tuñí ziyán niki leikkó, yían onolla munaseb no, ar Rohingya koumolla munaseb no. Yíanolla bóli beca beci añárar Rohingya koumor torfóttu, añárar Rohingya News Arkan TV mazé yían ekkán onor hañsé request goittó hoiyé, one failleyó ehón cómoi asé, ehóno one yían buzái feli faro, thani feli faro. Onore beca beci endilla Rohingyar murubbi ókkol adde, endilla murubbi ókkole onore yíanore lákkain goijjé, onore yíanore. Saudi Arabottu añárar uggwá murubbiye tuáñre yíanor mazé, tuáñre yían thókkain nogorí bóli hoiyére yían tuáñr loiyére mukabela goijjé. Tó aziya aññí yó, aññí óite añár fura koumor muúntu, añárar fura koume óite onor yíanor mazé muhátekor. Kiyá? One ziyán niki hoiyó, ARSA koum íba thiañr gulam, Arkanor zobinor mazé thiañlla bóli aiyóre endilla thiañr uggwá fous, eçé Arkanor zobinor mazé yían gorédde. Aziya zetodin ólleti genocide gorér, genocide or lá bóli ARSA hóde íba añárar koumottú neillé. One beca beci hoi faro. Añárattún are one beca beci hoi faro. Mogor aziya yían añára Rohingya koumore Bormar hókumote hoyek hoyek bar goríyore añárare genocide goijjé, zulum goijjé. Yíanolla bóli ARSA hóde íba uiththé. Toi íbare endilla uggwá añára Rohingyar uggwá thémeddóre ARSA Alikin hóde íbare one ziyán niki leikkó, yían mogor cúndor no lekó. ARSA hóde íbare, kintu Arkanor zobinottú nifai felo, azai felo, yián cúndor no lekó, yián ehóno cómoi asé. Mistor Anuar sáb, One añár murubbi, one añár óite añára Rohingya koumor uggúa nomaindó, one uggúa Bormar saidottún India registar boniyóre koumolla ham goródde éçe bútore. One mogor ziyán niki goijjó, ehóno cómoi asé, one yíanoré Allar waste koumoré saite, koumor genocide saite, koumor maa bóinainde rep, zena háiye de yíanoré saite. Aijjó foijjonto zena gorédde añárar musolmanor maiyafuaindóre, Rohingya koumor maiyafuaindóre, one ehóno yían hóbor asé onottún. Gufir ottú hálagar éçe tulatulir maiyafuain. Toi kiyá onottú zodi aziya zodi yíanor zodi gairon no táke, añár koumor zodi ador muhábbot no táke, one yián loiyóre dhuli dhuli tái faribá, onoré 50or uore foijjonto maincé, mani yiánoré tókain goijjé, ar 40 lak Rohingya koume tókain no goré, yián one zani farone, tóile yián zaniba. Aziya zodi 50 zonor uore uore zodi tókain goillé, ar edún maincé 40 lak Rohingya koume zodi tókain no goillé, yián ama onottú keén lagibo? Añáttu háliga ferecani lage. Añáttu nizottú ferecani lagedde, añárar Mistar Anuar sábore kiyá endilla hoi faitto. Íba de buzé de manúic, íba de endilla ham gorí no fare. Aziya íbar átottú, íbar Facebook page or mazé yián kiyólla ail? Tóile yián furan zinis, ehón noiya kiyólla óil? Yiánor iye bafe de hotá. Toi mor murubbi sáb, please, onottún yiánoré añára maf sai, ijjot ehteram goríyoré onor yián hoór, yián aijjó foijjonto cómoi asé, one yiánottú alok óiyoré, one meérbani goríyoré, yiánoré honókkan said gorí felo. Kiyólla? Ar noóile tuñí uggúa murubbi manúic, tuáñr zerfuainde, fuainde, uddúa koumolla ekkán ham gorédde duñri duñri, endilla uggúa manúic. Kiyá? Bafe gorér, fuaindeyó gorér. Bafe zodi ehón zodi endilla oboido alfasottú zodi nelade zodi ó, tóile yiánor mazé fuaindeyó hámaka cíkibo. Toi yiánor mazé añí, añára Rohingya koume onoráttun hás gorí endilla activist ókkol ziín asó, iínottú añára maf sai. Onorá añárar koumor hélaf, añárar thémeddór hélaf honódino endilla ham yián nogoríba. Añára 40 lak Rohingya koumottún ARSA Alikin hoódiba lagedde. Kiyólla lagedde? Añáráttu uggúa átiyar doroiya faáthi nái de dólla. Añáráttu átiyar doroiya faáthi añára tuillí de. Añára Rohingya koume tuillí de. Mistar Anuar sáb. U Kyaw Min murubbi, Allar waste one yián ekkán kiyá rakíba, íba Rohingyar zibá niki átiyar doroiya ARSA hoóde íba, íba añára Rohingya koume tuillí de. Éçe añár fua asé, añár baf asé, añár bái asé, endilla endilla beggún. Éçe zedún asé, edún beggún añára Rohingya koumor fuain sáin, bái boinain. Toh onorá murubbi ókkole zodi yián ma añáráre tókai nogoríyoré opposite zodi hotá hoilé, yiánottú añáráttun bicí ferecani lage. Onoráre añára, añárar uggúa lidar mani, onoráre añára bicí nomainda mani. Yiánor mazé onorá zodi añára loiyóre zodi onorá zodi mukabela goró, sóñço gune onoráre ijjot ehteram goríbo né, yiáno kiyá rakíba. Kiyólla? Onorár ziyán niki ador doiya maiya asé, yián añára loibolla saidde. Añárar ziyán niki ador muhábbot asé, yián onoráre dibolla saidde. Zedún niki activist ókkol baár decót ma ham gorór, lekáleki gorór, iín beggúnoré añára bicí ador muhábbotor nozore sai, mogor kúliyóre nohói. Aziya hoóidde. Añára onoráre ador dito sair, ador onoráttu loito sair. Onorá gollot hotá, gollot lekáleki yián nogoríba. Kiyá onoráre guragara gune zodi honókiya zodi endilla burara estemal goillé añáráttuno ocánti lagibo. Yiánolla buli. Toi kiyá añárár thémoddo zibá niki Rohingyar thémoddo asé, ibáre onorá honódino azai nofaribá, zendilla lekáleki goríba gologoi. Onorá zodi sualan di zodi fonna foijjonto zodi óile, onorá lekáleki gorí ínor faida faiba de. Onorár faida onorá faiba de. Guddán diyóre zodi fonna foijjonto zodi óile, Arkanor zobinolla ham gorá foribó. Añárar Ruáingga koumor átiyar dóriya fathílla ham gorá foribó. Éçe bútore onoráre yián las hotá hoitó saidde, ze báiyainúne onorá, onor mesej yiánoré thókkain goijjé. 2018 mazé one yián nelaiyó. E óite añáráre genocide cúru óiye. 2017 óite añáráre genocide cúru óiye. 2012 óite genocide cúru óiye alamot. Tó añáráre genocide goijjé de tolla, genocide ottú ARSA hoó de íba neille de. Acá gorír U Kyaw Min murubbi Mistor Anuar sáb, onoré aijjó foijjonto sódda gorí, ijjot ehteram gorí óre hotá hoór. One añára eggúa sóñço manúic hísafe, añára eggúa onorár fuain hísafe, añára Ruáingga koum hodin gura gara ziín así, lekí fori nozaní de ín, onorár fuain sáin buli buzíyoré, one ziyán niki goijjó, yián aijjó foijjonto cómoi asé, one yián Allar waste delete goró. Ar zodi delete nogoró yó, añár mesej yián zai baade yó zodi one zodi delete zodi nogoró yó, mogor onorá endilla lidar ókkolor, onorár endilla lidar ókkolor lekáleki loi honó ekkán bilkúl ham noóibo. Añára aziya Bormár hókumotoré fiñárar nan nobáfir, añára Ruáingga koume fiñárar nan nobáfir. Onorá lekáleki loiyóre añára yián kessú báfiyum né? Nobáfiyum. Tarforó murubbiré murubbir zagat murubbiré raká foribó ijjot, fuaindór zagat fuaindóre diya foribó ijjot. Te yiánolla buli onoráre aijjó foijjonto ijjot gorá zar, ijjot ehteram gorá zar. Te yiánottú onorá añárar ijjot, fuain sáindor ijjot iín loiyóre onorá Allar waste e ziyán niki mesej óiye onor torfóttu Mistor Anuar sáb, onoré Mistor U Kyaw Min hoilé nosiníbo, en hoiyóre tuñí Facebook page ot tulló de mogor. Añára dóri félaiyi Mistor Anuar sábe goijjé de yián. Acá gorír one yiánoré delete goríba. Añára Ruáingga koumor ador muhábbot fofán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóboror saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya hóbor ókkol onoráttu saité mone hoilé añárar channel ore subscribe goró, like goró, share goró.